Жәнібектің Маңғыстауға да келетін, ол Маңғыстау арқылы бүкіл осы ауыл аймақтарға тарайтын сезіп, алғашқылардың бірі болып осы ауруды Ақтаудан облыс орталығынан қарсы салғаны деп. Алдымен мен өзім отбасым қарсы болып, бұл менің шешіме. Телевизордан айтып отыр, бәлендер келіп отыр, адамдар өліп отыр дейді жаңағы. Іздейміз қайтып, соның бәрін іздейміз. Қатаң ісіп кететініне байланысты, біздің отделениенің өзінің мөлшерінен көп науқастарды қабылдауына байланысты, біздің жұмысымыз кішкене созылып, түнімен ұйықтамай қайтып, сағат сайын біздерді шақыртып, сағат сайын қасында отырып. Немерелерім өсіп кеткен екен, ең бірінші өзгеріс. Екі ай, үш айға жақындық болғаным кезінде кеттім, қазір енді жеті айға жақындап тұр. Бүгінгінің батырлары 16 тамыз сағат 22:10-да Маңғыстау арнасында.